سلام البنات، اليوم حبيت نعمل لكم فيديو على le maquillage de révolution اللي يجمع plusieurs petites palettes لداخل صغار، كل وحده وفيها les couleurs وال parfum. نحلوها باش ن présenter لكم لداخل les petites palettes اللي فيها. يجيو هكذا la présentation داخل. La première palette هي au parfum de citron هكذا. تجمع لنا les couleurs كامل تاع الخريف، يجيو irisé وال mat en même temps مع بعض. Deuxième palette هي هادي، تجي في le parfum de macaron، تجي هكذا فيها les couleurs باش نعملو un maquillage complet pour les yeux في ال vert dégradé ولا nude كما حنا نشوفو هيدا في la vidéo. عندنا pailleté وال mat en même temps. La troisième palette هي هادي، تجي في le parfum de strawberry cheesecake. تجي هكذا تجمع لنا les couleurs ال rose وال mauve pour faire toujours un maquillage complet، يعني ب la même palette نقدروا نعملوا un maquillage complet pour les yeux. عندنا la quatrième و cinquième palette يجمعوا لنا les couleurs تاع الخريف. نبديو بهادي، يجو فيها les couleurs هكذا nude toujours ولا irisé كما حنا نشوفو. Et pour la deuxième, تجي في ال parfum caramel هكذا. هادو هما les fards اللي فيها، ويجي عندنا même un pinceau يجي عامل هكذا من les deux côtés. Donc هادو هما les fards اللي عندنا، الوان تاع الخريف. La palette 6 فيها le parfum s'mores، تجي عامله هيدا. تجمع لنا هاد les couleurs كامل مع بعض اللي هما les couleurs marron dégradé، فيها toujours ال irisé وال mat. Deuxième chose اللي نصيبوها في هاد l'ensemble تاع هاد la palette الكبيرة هي deux petites palettes صغار. الاولى تجي اللي هي هادي، تجي في le parfum de chocolat strawberry، تجي هكذا فيها يجي فيها un fard à joues و un contouring. Pour la deuxième petite palette تجي هكذا فيها un fard à joues mais ماشي la même couleur تاع la première، وفيها un highlighter هكذا فهاد la couleur. Pour هاد les deux petites palettes فيهم juste les couleurs qui changent. La troisième des choses اللي فيها هي هاد les gloss. عندنا 3 parfums et couleurs différents. نرفد لكم واحد منه باش نوري لكم كيفاش يجي عامل داخل. يجي هكذا، هذا le parfum تاعو en chocolat. نعملو un swatch pour voir la couleur كيفاش تجي عامله. تجي هكذا، هذه هي la couleur تاعو. الحاجة اللي عندنا شابه في هاد la boîte c'est que تجمع لنا كامل les couleurs اللي نحتاجوهم pour faire Un maquillage complet خاصة العروسه. و en plus de ça، في chaque palette كما لاحظتوا كانت عندنا un miroir ولا مراية كبيرة اللي ما تخليكش حتى توصل déplacer ولا ترفد مراية وعود في يدك تغبنك. Donc العروسة تنجم تعبي juste هاد la boîte، تغنيها باش تشري plusieurs palettes واحد اخرين وتعمل المكياج تاعها. Donc ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش المشاركة في القناة وتفعيل الجرس et à la prochaine vidéo ان شاء الله.